un sirop puissant pour calmer la toux et éliminer le mucus des poumons. Recette. Les températures sont encore fraîches et le risque de coups de froid toujours là. Rhume, toux, maux de gorge, encombrement ou autres troubles respiratoires, autant d'agressions qui affaiblissent notre corps et nous empêchent d'être performants même pour les petites tâches de tous les jours. Pour dire adieu à tous ces symptômes gênants et incommodants, nous avons pour vous une recette 100% naturelle, très efficace et surtout, rapide. La merveilleuse recette à base de carottes et de miel que nous vous proposons ci-dessous vous permettra de soulager vos crises de toux et de mieux respirer en éliminant le mucus qui s'accumule dans vos poumons et les encombre. 100% naturelle, elle peut être utilisée chez les adultes aussi bien que chez les enfants de plus de 2 ans. La carotte est un légume très riche en vitamine A et en bêta-carotène, 2 éléments essentiels à la santé des yeux. La carotte a depuis toujours été conseillée pour améliorer l'acuité visuelle. De plus, sa forte teneur en vitamine C, K et B, et en minéraux tels que le calcium, le potassium, le magnésium, le manganèse, le phosphore et le fer, lui permet de favoriser le bon fonctionnement des intestins, de renforcer les défenses de notre système immunitaire contre plusieurs maladies telles que l'asthme, la bronchite, la toux, le rhume, etc., de renforcer les os et les dents, et de préserver la beauté de notre peau. Avec tous ces bienfaits, il n'est pas étonnant que ce légume très nutritif soit le premier à intégrer la diversification alimentaire de nos bébés, le miel bio. Avec sa couleur dorée et son goût naturellement sucré, le miel est une mine de bienfaits. Très riche en nutriments, en antioxydants et en flavonoïdes, il aide à lutter contre les radicaux libres, les bactéries néfastes et les inflammations, en renforçant notre système immunitaire et en améliorant la croissance des bactéries utiles et importantes pour notre corps. Le miel permet aussi de traiter plusieurs maladies telles que les affections gastro-intestinales, les ulcères, le rhume, la grippe, etc., et de prévenir l'apparition de plusieurs types de cancers en freinant le développement des cellules cancéreuses. Toutefois, sa consommation est déconseillée chez les enfants de moins de 2 ans. Recette du remède contre la toux et le mucus des poumons. Un demi-kg de carottes. 3 à 4 cuillères de miel bio. Méthode de préparation. Lavez les carottes, épluchez-les puis coupez-les en tranches. Disposez-les dans une casserole, ajoutez de l'eau et portez à ébullition jusqu'à ce qu'elles soient bien cuites. Filtrez-les tout en gardant l'eau de cuisson, puis écrasez-les avec une fourchette ou au mixeur. Une fois votre purée de carottes refroidie, ajoutez l'eau de cuisson et le miel en mélangeant soigneusement. Enfin, placez le tout dans un endroit frais, 8 à 10 degrés C. La durée de conservation de ce remède est d'1 semaine. Ce sirop de carotte n'a pas d'effet secondaire et vous pouvez le consommer aussi souvent que vous le désirez. Prenez-en 3 à 4 cuillères par jour, et vous allez remarquer une nette amélioration après 1 ou 2 jours d'utilisation. Votre toux disparaîtra et votre encombrement sera éliminé.